قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым, уланлар, къызлар, сиз хош гелдигиз мадрасабызгъа. Бизин, альгьамдулиллагь, бу 3 айлыкъ язлыкъ каникуллагъа арив жыйылгъансыз, машаллагь. Сиз жыйылгъансыз, яшлар, Аллагьны китабын, Къуранны уьйренмеге, иман-исламны уьйренмеге, намазны уьйренмеге. Сиз гелип урунгъан ишни Аллагь ягъында нечик сыйлылыгъы бар, шо гьакъда сизге айтмагъа сюемен, яшлар. Биз барыбыз да, альгьамдулиллагь, бусурманларбыз. Бусурманлар болгъан сонг, бусурман адам динин англамагъа тарыкъ. Бусурманлагъа тюшген Къуран китапны билмеге тарыкъ. Намаз къылып, сонг намазгъа байлавлу, намаз жувунмакъ йимик, намаз жувунмакъны не зат этсе бузагъанлыгъы йимик, иман деген не зат, ислам деген не зат, суннат деген не зат, бусурман адам нечик ишлени юрютмеге тарыкъ, нечик ишлерден бусурман адам сакъ болмагъа тарыкъ, шо гьакъда сизге биз дарс бермек учун, сизни уьйретмек учун шу мадрасалар къурулгъан, шунда барыбыз да жыйылгъанбыз. Яшлар, сиз охумагъа башлагъан Къуран китап бек сыйлы китап. Къуранны ичинде язылгъан бары да сёзлер, аятлар, суратлар, барысы да суралар Аллагьны каламлары. Аллагьу Таала, бизин яратгъан Есибиз, оьзюню китабын охуйгъанланы лап да кёп сюедир. Мисал учун, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислеринден биз англайбыз: мутаалим яшлар сиз Аллагь янында лап сыйлы яшларсыз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан гьадисинде: «من أراد أن ينظر إلى عتقاء الله من النار فلينظر إلى المتعلمين». Ким жагьаннамдан къутгъарылып, женнетге гиреген адамланы гёрмеге сюе буса, шо адам мутаалимлеге къарасын деп айта. Сизге мутаалим деп айта динни илмусун уьйренме айланагъан яшлагъа. Сизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам женнет агьлу, жагьаннамдан къутгъарылгъан яшлар деп айтып, шулай сыфатлагъан. Мутаалим яш ончакъы да сыйлыдыр. Мутаалим яш уьюнден чыгъып, мадрасагъа барабыз деп айтып юрюйген заманда деп айта, сизин аякъларыгъыз тийген топуракъ бар чы, сиз юрюйген. Шо топуракъ Аллагьгъа дуа эте: «Аллагьым, шу мутаалим яшны гюнагьларындан геч», — деп айта. Жабрайыл малайик алайгьиссалам, малайиклени лап да сыйлысы, мутаалим яшны уьстюне багъып къанатын яя. Шогъар балагь гелип къалмасын, шогъар яманлыкъ гелип къалмасын деп айтып. Мутаалим яшлар саялы деп айта Пайхаммар алайгьиссалам гьадислеринде, саллаллагьу алайгьи васаллам, ерни юзюндеги бары да жанлар, жымчыкълар, жан-жаныварлар, сиз гёреген, гьатта денгиздеги балыкълар мутаалим яшлагъа дуа этедир деп айта. Аллагьым, шу мутаалим яшлагъа Къуран охумагъа кёмек эт, оланы ата-анасыны гюнагьларындан геч деп айтып, ерни юзюндеги бары да махлукъат, Аллагь яратгъан творение, бары да зат сизин сюе, яшлар. Неге сюе? Неге тюгюл эсе, сиз Къуран охумагъа гиришген саялы. Тангала къыямат гюн, къыямат гюн деп айтагъан гюн, дюньяда адамлар яшай, яшап, бир гюн оьле. Сиз гёресиз чи, оьзюгюзню дедушкаларыгъыз, бабушкаларыгъыз оьлгенлер бардыр. Барыбыз да оьлебиз, бу дюньягъа гелме де гелебиз, гетме де гетебиз мундан. Оьлген сонг Аллагьу Таала бизин шу дюньяда этген бары да яхшы ишлерибиз саялы да, яман ишлерибиз саялы да бизге гьисап-суал эте. Бир майдангъа, бир уллу площадкагъа жыяжакъ бары да халкъны. Барыбызны да, бизин прадедушкаларыбыз булан барын да. Шолагъа Аллагьу Таала дюньяда этген ишлери, амаллары саялы гьисап-суал этежек. Адамлар къоркъуп токътажакъ: «Мени Аллагь жагьаннамгъа йиберип къоярмы экен? Гюнагьларым кёп гелип къалармы экен? Магъа не болур экен?» — деп айтып, бар халкъ къоркъуп турагъан заманда бир тавуш гележек, малайик къычыражакъ кёкден, Аллагь буюруп. Шо халкъны, бары да жыйылгъан халкъгъа къычыражакъ: Гьей, токътагъан халкъ, магьшар авлакъ, магьшарны токътагъанлар, магьшар агьлю, арагъызда Аллагьгъа лап ювукъ адамлар туругъуз деп айтып къычыражакъ. Адамлар, ким экен Аллагьгъа лап ювукъ, Аллагь кёп сюйген адамлар деп ойлашып турагъан заманда, о малайик айтажакъ: Къуран охуйгъан адамлар лап да Аллагь кёп сюеген адамлар. Шолар туругъуз, чыгъыгъыз деп айтажакъ дей. Муна сизин йимик, бизин йимик, альгьамдулиллагь, Къуран охугъан адамлар туруп, туруп, шу адамланы арасындан айрыча бир арив, бир бийик ерге чыгъып токътажакъ деп айта шолар. О заман Аллагьу Таала булагъа айтажакъ: «Гьей, мени ювукъ къулларым, сиз билемисиз, сизин аталарыгъыз, аналарыгъыз, сизин сюегенлер, сизге дарс бергенлер, сизге таныш болуп, сизге гьюрмет этгенлер, шоланы барын да барып, шо халкъны арасындан айырып чыгъарыгъыз», — деп айтажакъ. Сиз йимик Къуран охугъанлар, шоланы барын да, аталарын, аналарын, ине, къызардаш, эркъардаш, къардашларын жыйып, бир ерге чыгъып токътажакъ. Аллагь айтажакъ: «Сиз барыгъыз да женнетге гиригиз», — деп айтып. Муна шолай Аллагь янында сиз сыйлы яшларсыз. Сиз алып оьзюгюзню родительлеригизни де, оьзюгюз сюйгенлени де Аллагьны изнусу булан женнетге гиреген яшларсыз. Шо саялы шо гиришген, Къуран охума башлагъан сари сиз, вёрегиз вёре, Къуранны арив мекенли охумай туруп, мадрасадан гетмегиз. Гьар бир бусурман адам тарыкъ Къуран охуп билмеге де, иман, ислам, намаз, суннат, игьсан, муна шуланы да билмеге тарыкъ биз барыбыз да. О саялы 3 айлыкъ каникулларда биз набор этдик. Айрокъда къызъяшлар кёп гелген, машааллагь. Уланлар да бар, яман тюгюл. Булар барысы да тюгюл, гелмегенлер де бар, арада хыйлы эртенгилери де бар, гелмей турагъанлар. Эртен биринчи смендегилер. Гьасили калам, сизге биз шу 3 айны ичинде къаст этип уьйретебиз намазны. Иман деген не зат, ислам деген не зат, намаз нечик къылмагъа тарыкъ, ону, шону уьйретебиз къаст этип. Оьзю де параллельно биз Къуранны да уьйретебиз. Намаз, бу сагьат сизге лап тарыкълы зат намаз. Мен гиччимен гьали де, магъа 15 йыл битмеген, намаз къылмасам да ярай деп ойлашмагъыз. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «مروا الصبي بالصلاة إذا بلغ سبع سنين وإذا بلغ عشرا فاضربوه عليها», — деп айта. Яшгъа, сизге намазны уьйретигиз деп айта, ата-анагъа Пайхаммар айта, 7 йыл битгенде. Шунда барыгъызгъа да 7 йыл битген. 7 йыл битмеген яш ёкъ арагъызда. Барыгъызгъа да Пайхаммарыбыз буюра, намазны уьйренигиз деп айта. 10 йыл битген заманда намаз къылмай къойса, сизин родительлеригиз, ата-анагъыз сизге къапаз бермеге тарыкъ. Къыл намазынгны деп айтып, требовать этмеге тарыкъ. Шо саялы намаз лап да агьамиятлы, лап важный зат сизин яшавугъузда. Шу намазгъа гиришип, сизге дарс береген учителигизни авзуна къарап, гьар уьйретген затын уьйренип, иншаллагь, намаз уьйренежексиз гьали сиз. Намаз уьйренмекден къайры да сиз, адам юхлап уянгъан заманда охуйгъан дуалар бола. «الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور», — деп. Олай дуалар. Сонг ашап битгенде этеген дуалар. Сонг тюрлю-тюрлю дуалар да уьйретежек сизге гьали мунда. Шоланы барын да сиз яшавугъузгъа гийирип, бусурман болмакъ учун шоланы юрютме тарыкъсыз. Гележек сизин оьлгюнчеге яшавугъузгъа уьйренесиз гьали бусурманлыкъгъа шу мадрасада сиз. Вёрегиз, яшлар, пропускать этмей, арив гиришип охугъуз. Охусагъыз, биз не этежекбиз сизге? Охусагъыз, биз булай этежекбиз, иншааллагь. Гьали август айны 20-ларына таба, сиз школалар башлангъынчагъа, уланлагъа да, къызлагъа да намаздан бир арив конкурс этежекбиз. Конкурс этип, арагъызда лап да яхшы намаз къылып, намаз жувунуп, намазгъа байлавлу бары да масъалаланы, бары да тонкостланы уьйренген адамгъа первый, второй, третий место этип, бир арив савгъатлар бережекбиз, Аллагь буюрса. Грамоталар бережекбиз, Аллагь буюрса, биз. Сонг да, иншааллагь, шо август айны ичинде бир вакътиге къарап, сизин жыйып, бир гюн арив улан яшланы барыгъызны да жыйып, арив авлакъгъа барырбыз. Барып онда арив ашарбыз, бирче олтуруп хабарларбыз, топ ойнарбыз. Шулай поход этежекбиз, Аллагь буюрса. Сонг бирдагъы бир гюн алып, къызланы алып чыгъажакъбыз шулай походгъа, Аллагь буюрса. Шо саялы, яшлар, арив гелгенлер гележек о походгъа. Бир де мадрасагъа да гелмей, походгъа барагъан гюн, походгъа гелсе, айтажакъбыз: «Гьали болгъунча сен къайда эдинг? Шонда бар», — деп айтажакъбыз сизге. О саялы арив юрюсегиз, биз айтагъан кюйде охусагъыз, сизин арив сююндюреген кюйдеги ишлени юрютежекбиз мадрасада биз. Бир 2-3 ай, шунда арив шу каникулларда заманында гелип, заманында охуп, учителлеригизни де айтгъанын этип, бизин де сююндюрюп, ата-анагъызны да сююндюрсегиз, иншаллагь, юртдагъы жамаат, адамлар къарап тура муталимлеге не яхшылыкъ этейик экен деп айтып. Жамаатгъа да объявить этип, арив билдирив этип, жыйып, арив конкурслар этип сизин, арив, айтаман чы, бир дагъы походлагъа алып барып сизин бир интерес, сизге бир савгъатлар этежекбиз, иншаллагь, биз. Арив учителлеригиз бар, муна Мугьаммат Амин гьажи бар, Нурмугьаммат бар, муна юртну уллусу, старший вакиллени арасында межитден Избулла гьажи бар. Биз, Аллагь буюрса, шону сизге организовать этежекбиз. Ворегиз, только сиз арив охурсуз, арив къаст этерсиз, яшлар. Яхшымы? Молодцы, молодцы. Гьали сиз билигиз, сиз женнет агьлю адамларсыз. Сиз ерни юзюнде, шу юртну ичинде бары да халкъдан Аллагь сизин кёп сюе. Аллагь сюеген саялы сиз шунда гелгенсиз, иншаллагь. Избулла гьажи, айтаман. Гьали бугюнден башлап, яшлар, сиз экинчи уьюгюз болма тарыкъ шу медресе сизин. Гьали уьйге гелген заманда сиз барыгъыз да анагъызны янына гелип: «Мама, палан зат бер, тюген зат бер, мама, палан затны эт», — деп айтасыз. Шунда гелген заманда она сизин мамаларыгъыз. Шунда гелген заманда шо учительни янына гелип, айтып: «Мен палан затны англамай тураман, уялмагъыз. Меники де бар школада охуйгъан, уялагъан къачадым сорамагъа». Сорама тарыкъ. Билмеген зат, яшлар неме къысып, къайда къоя. Къой, уялмай сора. Анагъызгъа нечик сёйлейсиз? Анагъызны нечик сюесиз? Шо кюйюнде сюйме тарыкъсыз. Учительлени де, завучну да, директорну да, барын да. Шону шо кюйюнде бир-биригизни сюйсегиз сиз, бир-биригизни англасагъыз, билимигиз де болажакъ, бар затыгъыз да болажакъ. Иншаллагь. Шо сиз саялы барыгъызгъа, юртдагъы шо аналагъа, аталагъа, барына да нечакъы сюйсегиз де савап да болажакъ. Иншаллагь. Сиз бизин аталаны, аналаны женнетге алып барагъан сиз. Иншаллагь, иншаллагь. Сиз къаст этсегиз, сиз багьана биз де гирербиз бугъай женнетге деп умут этебиз дагъы биз де. Я Аллагь, бугюнден сонг шу оьзюгюзню уьюгюзде йимик, шу учительлени де сююп, аналарыгъыз йимик, арив охумагъа сизге Аллагьу Таала насип этсин, я Рабби. Амин, я Аллагь. Аллагь рази болсун.